Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya ulangi, ibu-ibu di Pangka-Pangka belum jawab salam saya. Iya. Ada dodong isedding. Saya ulangi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Sadaqallahul azim. Al-hadis, al-mautu huwa istirahatun. Jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap kenikmatan atau ujian atau musibah yang kita dapatkan, kalimat yang pertama yang harus kita ucapkan adalah kalimat alhamdulillah dan wa syukurillah. Termasuk hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri engka lembana ri pammasena Puang Allahu Ta'ala tomatoa malebbitta Pak Hamid, maka seluruh keluarganya akan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tidak mengatakan sukkuruki nasaba lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Akan tetapi, setiap manusia yang terlahir di dunia ini dan setiap yang bernyawa terlahir di dunia ini, kullu nafsin sa'iqatul maut, tiap-tiap bernyawa pasti akan mati. Iyaku engka to tuo na de' namelo mate, berarti to macilaka, nasaba magai de' namelo duppai sininna ibadana ri wettunna tuo. Maka hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa saya mengatakan kalimat yang pertama ketika mendapatkan musibah, kalimat yang keluar dari mulut kita ada walhamdulillah dan wa syukurillah? Almarhum tomatoa malebbikku iye, ri wettu ripassu ri tajang linona Puang Allahu Ta'ala, maka seluruh orang yang menyaksikan, nigi-nigi to saksikangngi biasa almarhum ri wettu rijajianna ri indo'na, ri wettu massu'na micawa-cawa manengngi sininna ana', sininna keluargana, termasuk indo'na nekia ambo'na almarhum ri wettu massu'na. Magini micawa? Micawai nasaba mario tuoi almarhum. Akan tetapi, sewaktu almarhum meninggal dunia, ri wettu massaranna tubuh halusu'na nekia tubuh kassara'na tabbale, ya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettu rijajianna almarhum alena terri. Tapi orang yang menyaksikan almarhum dalam keadaan bahagia. Tapi ri wettu lembana ri pammasena Puang Allah Ta'ala almarhum, alena tosi micawa-cawa cabberu dengan penuh kebahagiaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba nitani onroang sesungguhnya. Tapi orang yang ditinggalkan oleh almarhum, orang yang menyaksikan almarhum ketika dia meninggal dunia, maka hatinya dalam keadaan gelisah dan dia menangis. Begitulah bentuk kehidupan, hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kalimat yang pertama yang harus kita ucapkan adalah alhamdulillah wa syukurillah. Napuadana onna tomatoa malebbitta, Pak Jabbar, hari meninggalnya ini almarhum, saya bersama dengan Pak Jabbar. Iya, alena to koro punna acara ko Kaloang. Saya bertakziah, saya ditanya, engka naseng to mate ko Kanari. Dan alhamdulillah saya ditelepon, untuk bertakziah pada malam ini. Kenapa harus kalimat alhamdulillah dengan wasyukurillah? Iyana pawedding ibedakengnge. Mabiasa engka mopa tau napasicampuru-campuru ero alhamdulillah, niekia wasyukurillah. Tega onroanna alhamdulillah, tega onroanna wasyukurillah. Yaku engka to mappuada makkada alhamdulillah, berarti napetto ekko atinna, nalappasengngi okko lilana, itulah kalimat alhamdulillah. Tapi iya narekko engka to mappuada makkada sukkuruka iya, tega ritella sukkuru, pamega tau pasukkurumi okko timunna. Ternyata dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dimaksud dengan syukur, ipettoi okko atie, ipakedo okko lilae, na ipakedo manengngi sininna lanro alewe napojie Fuang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampai napagguruakki agamata, narekko menre dalle'ta, ketika mendapatkan kenikmatan, napagguruakki agamata makkada na sujud syukkuruko, de'tu na makkada sujud alhamdulillah, tapi makkadai sujud syukkuruki. Ini yang pertama kalimat yang harus kita ucapkan. Yang kedua, kalimat yang harus kita ucapkan ketika mendapatkan musibah dan ujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi terkadang tu engka biasa ibu-ibu, bahkan bapak-bapak, mate olokolo'na, tappa engka gora makkada, "Inna lillahi." Takkada, "Agani tu mupau? Manengka itu mupau? Tau pa mate, nappa ipau itu inna lillahi." Ternyata bukan, Bu. Termasuk bunga-bungatta, Bu. Aja muta tersinggung, Pak, bunga-bunga ya. Iya. Termasuk bunga-bungatta, yaku mate bunga-bungatta dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita mengucapkan inna lillahi. Apa mega to makkukai pamaladde mappoji ko bunga-bunganna. Gangkanna mate bunga-bunganna, boy, de' napaja micai. Aja muta tersinggung. Setiap yang kita miliki, kenapa kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Ini adalah doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi, sesungguhnya kami ini adalah milikmu, ya Allah. Termasuk almarhum. Maladde tu mappoji anakna, maladde mappoji keluargana, tapi lebbipi maladde na mappoji Puang Allahu Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala punna almarhum. Maka kenapa anaknya mengucapkan kalimat inna lillahi? Dia memberikan pengakuan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika mendapatkan berita mate naseng ambo, mate naseng indo, maka dia mengucapkan inna lillahi. Sesungguhnya bapak dan ibu kita adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk waramparang yang punnai dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diuji dengan kematian, maka hatinya dalam keadaan gelisah. Aga appangewanna narekko runtuki musibah lao ri Puang Allahu Ta'ala? Wa basyiris sabirin. Sampaikanlah berita gembira ini kepada orang-orang yang sabar, yang mengucapkan kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imi cawa-cawa, insya Allah napanoi barakkana Puang Allahu Ta'ala. Yaku meloki mitai makanja seddi kampong, Pak, mesti makanja abbanuanna, mesti makanja pakkamponna. Yaku engka kampong de'na makanja pakkamponna, maka tunggulah kampung itu akan mendapatkan kehancuran dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga nasa ada dato riolotta, yaku engka nasa kampong de'na lise'ki masigi'e, tuo basi masigi'e, Pak. Niakia iyaro masigi'e, Pak, pada laona benno'e mabbettu-bettu iyaro masigi'e, Pak, tapi degaga to lise'ki, maka tunggu kehancuran di dalam kampung itu. Engka matu nangka, Pak, yaku de mulise'ki masigi'na Puang Allah Ta'ala. Yaku de mulise'ki. Saya pintar mengatakan ko kanari, Pak. Saya beberapa tahun tinggal di sini. Yaku tarawe, pau. Silulu-lulu motoroe. Utarawe. Iyana dappa pusaka. Utarawe sunnah. Tappa kusubu matu. Lenya manengi. Tega manengi ro motoroe. Nawaji ye. Ini, Pak, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana ampai, Pak, ini asangnge mega moto tau, Pak, napoji doko-dokoe, tapi poli'na mi napoji, de napoji lise'na. Sama dengan ini, Pak, yaku tarawe, Pak, mage, coba gare, maka dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaku didapi masigi makessing, apa ku de nadapi kuki bolata mabberjama, tapi aja tu ku bolata mabberjama teru, engka masigi napasadaki Puang Allah Ta'ala. Nappai nakkeda to riolota, yaku de mulise'ki masigina Puang Allah Ta'ala, de murusi masigina Puang Allah Ta'ala, engka matu nangka laleng kampommu, iyaro sininna anu mabbuae, Pak, tuli maccolli, maccolli mi bawang, de namassu buana, nasaba idi pangkauketta, nasabari, de namabbua iyaro, Pak, anu mabbuae. Maka hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, melo manjagi kampotta kanari, insya Allah terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illo doangi bali bolata, illo doangi kampotta, supaya makanja maneng kampotta. Nigi-nigi to masiriati mita aleta, Bu. Iya, termasuk ibu-ibu di. Aja to melo nadokori siriati. Saya pernah maulid, saya pernah maulid, salah satu Pare-Pare, walimi contoh ibu-ibu e, tersinggung i kedde majjallo. Iya. Makkadaka, iya ku meloki mite tanda-tandana to masiriatie, madoko tonna. Boe, kedde ri ibu-ibu e makkada, masa gaga masiriati, Ustaz? Iya. Makkadaka contoh. Iya. Contoh mi, Bu, namo je contoh melo tu manre. Termasuk, Pak, pernah saya juga sampaikan, makkadaka, Bu, engka elok-elona to rioloe. Makkada aga, Ustaz? Makkada elok-elona to rioloe. Nigi-nigi ibu-ibu manipi cilla'na, ibu-ibu masekke tu. Nigi-nigi to ibu-ibu mompa cilla'na, ibu-ibu pakkoja-koja tu. Lasse lalo, lasse nalli, bandike lalo, bandike nalli, basso lalo, basso nalli. Alli moki, Bu, alli moki ko engka doita. Maka Bu engka biasa tersinggung, maka ka contoh. Iyanatu ampe ku marengkalingaki ceramah, Pak, Bu, dua tikkangngi. Ku marengkalingaki paceramah, dua tikkangngi. Kutania akkalang keyakinan. Ya ku maccarita suruga ka neraka, de nengka ulo suruga neraka. Niga tikka, aga tikkangngi ku maccarita suruga neraka ka, keyakinan tania akkalang. Iyanatu biasa mappangeo bapak-bapak e, mappangeongi bapak-bapak e, ciddi makkutana akkalang, ciddi jawabi keyakinan. Akkalang anu nita mata, keyakinan tidak dipandang oleh mata tapi dirasakan. Engka nengka mita appalanna sempajangnge. Coba gare Pak Imam matu naumungkangngi matu iye ku subui. Makkada seluruh orang Kanarie, makkada kepala desae, nigi gare-gare tau marajji massempajang subuh, de nalle siminggu, yalengngi doi 2 juta. Nappi tette 3 engka maneng ko masigie. Saba akkalang. Tapi yakku makkeda pakkatobbai pa yaseng mimbarre, melaksanakan salat mendapatkan amalan, mendapatkan salat mendapatkan pahala. Na de nita mata. 20 ni taung ya pigau sempajangeng digaga ji, yang sikuku-kuku moe. Ini, Pak, makanya dalam Al-Quran, "Alladzina yu'minuna bil ghaib." Makanya Puang Allah Ta'ala, percaya ko jolo yang namanya yang gaib-gaib. Amal itu, pahala itu gaib, tidak dipandang oleh mata, tapi bisa dirasakan. Barakka itu anu de napita mata, tapi bisa dirasakan. Yang tompeng ke biasa Pak Galuh makkada, namo je cedde mui, ko barakkai. Saya tidak sepakat itu, Pak. Pangka to makkada, namo cedde mui, barakka mui. Saya yang mau saya dengar adalah, yakku megai, nasilollong barakkana Puang Allah Ta'ala. Neneku, neneku. Mangka toji tu makkukue appo, tuli napigau iyaro napigau biasa nenena de sebettuang. Akkutana-kutanaki nappa mapigau. Mabbaca nenena okkoro, mabbaca toi, okkoro pohongnge. Pamage makkutoro ga biasa napigau nenena ku pura massangki. Iya nampai makkukue mega paggalung de napaja tuli doro okko pohong maloppoe. Makkedai, iga rekko laloki kono mattabe-tabe laloko. Iga rekko laloki kono assoro boko ko. Mago de to assoro boko nalappasai kira pallappa. Sehingga engka paggalung kasi bola siko massapeda ku mena adapi ro pohong maloppoe tappanno makkeda tabe nene. Laloki nene. Macawe setangnge makkeda u lalosi. Inna kaida syaitana kana dhaifa. Sesungguhnya tipu daya setan itu sangat lemah. Mitau itu setangnge lo ri aleta. Nasaba engka metto perjanjiatta. Wattunna meloi passu iyaro bangsa jin, iblis di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang meminta kepada Allah, "Eh Puang willaui, palampeki umuruku pada lampe'na linoe." Dan yang kedua, saya akan menggoda seluruh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikia atamu ya Allah. Maka di Puang Allah Ta'ala, silakan goda dari depan, goda dari belakang, goda dari kanan, goda dari kiri, tapi de mulle goda atekku, orang yang menghadap ke atas dan orang yang menghadap ke bawah. Siapa yang menghadap ke bawah? Orang yang banyak sujud meminta kepada Allah. Siapa yang menghadap ke atas? Orang yang selalu mengangkat kedua tangannya meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi to mappasanre okko pohongnge, narubba iro pohongnge, maccotoki rubba. Taroni pallampuraki di. Mega to makkukoi palebbi mateppai koi. Termasuk iyaro saba, Pak, jumlahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk iyaro mabiasa kesurupan ibu-ibu e, bapak-bapak e. Iyaro biasa kesurupan tame nenena, nenena gare mangaku nenena. Kada dua pa tedong. Jago de malengnga dua tedong, wale appoku, palasai appoku. Biasa makkada kanini paja sipana. Iya tu pa yakutue neneta biasa di, biasa tu nene e, lebbi napoji appona dibanding lakkenna, dibanding anakna, lebbi napoji appona. Magi pe na mate melo, palasai melo nabunoi. Ini tidak masuk, Pak, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka persoalan keyakinan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' namarigaga engka nipigau tomatoatta, ipigau towi ketika itu mengingat yang namanya kepada Allah dan mengingat yang namanya mati, tapi harus diperhatikan. Nah, makanya kembali tadi itu, ku mappamadaki ronnang. Yang kedua, yako to mappamadang, aja nikassaraki to madangngi. Mabiasa engka to madang noppangi kasi, terri, "Oh, Indo, manengki meki mate, Indo." Engka to biasa paham makkeda, "Aja muterri ase'na to madangnge, aja muterri ko bolana to matewe, aja muterri ase'na janasana indo'mu, de' namarigaga terri tauwe." Apa tugasnya ini mata mengeluarkan air mata? Mabiasa mita kaya tomatoa, ya ku terri anakna tappa nancang, "Ammai. Mutemmamai." Nammai anakta, nammai paddi'na kasi. Aja, ya ku terri anakta, taromi terri, pa degaga paja tu makkeda terri tong asso. Nappi cice terri tappa kada ammai, mutemmamai ga. Coba ni gare lakkemu terri nampunai makkuro ammai. Tanalekko silebo, kadengke mu ammai. Taruh tadi, Pak. Orang ketika meninggal dunia, meninggal saudaranya, meninggal ibunya, biarkan dia menangis. Cuma satu yang tidak diinginkan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, silakan keluar air mata, tapi iya timutta tajagai aja nakatutu-tutu. Ndak marigaga terri tauwe, tapi aja nakatutu-tutu timutta. Kenapa ditakutkan katutu-tutu timutta? Aja game terri ki ase'na indota, "Oh, Indo, manengka meki madang, Indo, de'pa namattanda tangnga mana tau, Indo. Niga male ro dua hettoe, niga male ro darae, niga male." Kare indo tauwe kasi de'pa kasi umate nallageni manakku. Pada cerita pada dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengusaha sukses. Iyaro pengusaha bapak-bapak itu sukses. Matingka-tingka sugiranna. Nusse mettoni bapak e makkeda baja sangadiku mate pasti nallage manakku, anakku. Akhirnya ia menulis surat. Waktu madanna, Pak, makkedai sebelumna madanna podangi anakna makkedai, "Eh, anakku, besok-besok kalau bapak sudah meninggal, ya ku meloi iyero patamangenga matu di dalam kain kafanku, kos kakiku yang robek. Ada kos kakinya bapak itu yang robek, kasih masuk dalam kain kafanku. Ya ku mena bukku puimang." Akhirnya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro sura'e pura noki pa nalengngi saudarana makkeda bacangengngi matu nuremu, ya ku mappangewanni siba puimang, siba ustaz e. Mate tongenni kasi iye bapak e pengusaha sukses e, matingka-tingka sugiranna. Ri wettunna melo ibukku bapakna kain kafan, aggore maneng anakna, makkeda, "Ustaz, Pak Imam, tunggu dulu. Ada wasiatnya bapakku, ini kos kakinya yang robek, kasih masuk dalam kain kafannya." Nah, bilang Ustaz dengan Pak Imam, "Tidak boleh ada kain yang menemani bapakmu kecuali kain kafan. Biar itu kos kaki yang robek." Nah, bilang anaknya, "Tidak boleh, Ustaz, wasiatnya ini bapakku." Akhirnya datang omnya, saudaranya bapaknya, membacakan surat itu yang pernah ditulis oleh bapaknya. Makkeda jolo Ustaz, "Wahai anakku, tunggu dulu. Ada suratnya bapakmu, isinya ini surat mau saya bacakan sama kamu." Ternyata makkeda ri laleng isi'na sura'e, "Wahai anakku yang tercinta, wahai anakku yang kusayangi, pasti hari ini mappangewanno sibawa ustaz sibawa puimang, karena kos kakinya bapak yang robek mau mukasih masuk dalam kain kafannya bapak. Di sinilah menjadi pembelajaran untukmu, Nak. Biar bagaimana kayamu, Nak, biar bagaimana banyaknya hartamu, Nak, tapi ketika engkau meninggal dunia nanti, biar hartanya bapak yang kos kakinya yang robek tidak boleh juga masuk dalam kuburan menemani bapak," hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di saat itulah seluruh anaknya, Pak, sipakke maneng anakna mi, sisalai mi, maga sipakke manengngi millau doa lao ri Puang Allahu Ta'ala, meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketenangan untuk bapaknya dan untuk ibunya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa Ta'ala, kita doakan tomatoa malebbutta almarhum Pak Hamid. Mari kita beristighfar kepada Allah. Yang kedua, nanti kita doakan almarhum, kita doakan juga seluruh orang tua kita yang hadir pada malam ini, kita doakan seluruh keluargata, dan yang paling terakhir nanti kita doakan kamputta iye kanarie, insya Allah terhindar dari wabah dan bencana. Ila Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan almarhum Pak Hamid. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Astaghfirullahalazim. Saya meminta kepada seluruh jamaah, mari kita khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk anaknya almarhum, keluarganya almarhum, seluruh keluarganya almarhum, kita khusyuk meminta kepada Allah. Maringerrekki ri Puang Allah Ta'ala, massalawa ri Nabitta, tengngerangi tappana almarhum, baru kita panjatkan doa pada malam ini. Astaghfirullahalazim. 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Ya Allah, ya Tuhan kami, malam ini kami mengangkat kedua tangan kami, ya Allah, seraya berdoa kepada-Mu, ya Allah. Taddempangi dosana almarhum, ya Allah, baik disengaja maupun tidak disengaja, ya Allah. Taddempangi dosana, e Puang. Tempatkanlah di sisi-Mu, ya Allah. Tempatkanlah dalam syurga-Mu, ya Allah. Tempatkanlah dalam syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, narekko engka appalanna almarhum, ya Allah, ri wettu tuona, cedde togi anekka mega togi ae Puang, tapaleppi-leppingi Puang, tapaleppi-leppingi Puang, tapaloangi onroanna almarhum, ya Allah, tapaloangi kibburuna almarhum, ya Allah, tapaloangi kibburuna almarhum, ya Allah, tapaloangi kibburuna almarhum, ya Allah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ya Allah, ya Tuhan kami, malam ini kami mengangkat kedua tangan kami, ya Allah, seraya berdoa kepada-Mu, ya Allah. Tillo doangengngi tomatoatta, nekia tuo nekia matewe, nekia tuo nekia matewe. Iyaro matena tomatoanna, de to paja millo doangengngi. Iyaro mopai tuoi tomatoanna, aja tapeddiri kasi nyawana, aja tapeddiri nyawana tomatoatta, aja tapeddiri nyawana tomatoatta, aja kasi tapeddiri nyawana tomatoatta. Ridho Allah tergantung kepada ridho kedua orang tua kita. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah seluruh keluarga yang ditinggalkan oleh almarhum, ya Allah, keluarga yang saleh dan salehah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah seluruh anak yang ditinggalkan oleh almarhum, ya Allah, anak yang saleh dan salehah, ya Allah, anak yang saleh dan salehah, ya Allah. De namallaga-laga, Puang, de napaja maringarra lao ri duai pajajianna, Puang, de napaja maringarra lao ri duai pajajianna, Puang, de napaja simase-mase, Puang, maringerrangi ri wettu baiccu, narijampangi ri tomatoanna, Puang, sipakario-rio sibawa silessurenna, sipakario-rio sibawa tomatoanna, e Puang. Allahumma ghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kumpulkanlah kami, ya Allah, dengan kedua orang tua kami, ya Allah. Kumpulkanlah kami dengan kedua orang tua kami, ya Allah. Allahumma salli wa وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ya Allah, ya Tuhan kami, barakkana salawai lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapanoi barakkana salawai lao ri sininna keluargana almarhum, ya Allah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Tapanoi barakkana salawai lao ri kampokku kanarie, Puang. Tapanoi barakkana salawai ko kampokku kanarie, Puang. Ya Allah, ya Tuhan kami, narekko engka mopa ri laleng kampokki kanarie, de' napigaui parentata, Puang. Aja tapanoi bencanata, Puang. Aja tapanoi bencanata, Puang. Naiyakia panoi hidayata, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, ya Tuhan kami, saya wakili malam ini, ya Allah, tapasalama manengngi, Puang, ri laleng kampokku kanarie ri lino, lebbi-lebbi ri esso munrittae, Puang. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Khususan almarhum Fahmi, بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والحمد لله رب العالمين.